bajka o szczęściu i radości według Izabeli Degórskiej. Jaki piękny dzień! Słońce świeci, a jabłoń tonie w kwiatach jak panna młoda. Czego można więcej chcieć od życia? Kukryku! Oj, piękny dzień, piękny! To dlatego, że tak ładnie dziś śpiałem. Kukryku! Nieźle wymyśliłeś, smyku. Dzień ładny od twojego piania. Ale głos masz mocny. Piejesz jak koguci król. O tak, jak koguci król. Kukryku! Kukryku! Ciatku! On znów mnie obudził. Spałam sobie smacznie, śniły mi się ziemniaczki z sosem, kiedy on zaczął tak głośno piać. Powiedz mu coś. Świnko śpiochu, już biały dzień. Pora jeść ziemniaczki, a nie o nich śnić. Będą dziś ziemniaczki? Z sosem? Nie będą? To pobiegnę sobie na pole i wyryję trochę korzonków. Wam też coś wyryć? Może tobie, koguciku? A tobie, dziadku? Też nie? No to chociaż myszce przyniosę marchewkę. Taką młodziutką, przyprawioną świeżym błotem. Oj, taki piękny dzień, taki piękny dzień. Nawet słońce z nieba do nas śmieje się. Taki piękny dzień, że zapiera dech. W taki dzień najlepszy jest radosny śpiew. Taki piękny dzień, taki piękny dzień. A właśnie. Gdzie jest myszka? Zawsze się gdzieś nam schowa. A kuku! Hihi! A tutaj jesteś! Mam dla ciebie okruchy z mojego śniadania, a świnka przyniesie ci marchewkę. Dziękuję! Świnka jest świetna. Zresztą tylko ona oprócz mnie ma ogonek. Ogonek? Ogonek jest taki ważny? O tak! Wiecie, przez cały ranek rozmyślałam i... W ogonku musi być schowany rozum. Sami popatrzcie na mnie. Mam ogonek? Mam. Umiem się schować tak, że nikt mnie nie znajdzie? Umiem. Ani ty, dziadku, chociaż jesteś bardzo mądry, ani żadne z was nie umie się tak chować. A ja umiem, bo mam taki schowany rozum. To taki rozum do chowania. Co ty opowiadasz, Popopo? Jesteś malutka, dlatego nie możemy cię znaleźć. Co ma do tego ogonek? A świnka? No co świnka? No, najlepiej ze wszystkich umie szukać korzonków. To przez zakręcony ogonek. Gdyby miała prosty, ta umiałaby się schować jak ja. A ponieważ ma zakręcony, to umie szukać. Oj, głuptasie, ty jak coś wymyślisz, to boki można zrywać i za to cię lubię. Nie jestem głuptasem. Może nie wiem zbyt wiele, ale to dlatego, że mieszkamy tak daleko od innych. Prawie nikt nas nie odwiedza i nigdzie, nigdy nie wyjeżdżamy. Nawet nie wiem, co tam jest za lasem. O, co tam może być ciekawego? Czy świeci tam inne słońce? A może ptaki piękniej śpiewają? Wiesz co? Tam mogą być myszki, które lepiej ich robocą od ciebie. Jak to? Lepiej ich robocą ode mnie? Nikt tak nie potrafi
jak ja, chrobotać, tańczyć. Kupić sobie fajną rzecz. Człek szczęśliwy to jest taki, co ma w chacie pełno gratów. Ma odkurzacz, żółtą halkę, spinkę, krawat oraz pralkę. Bo na smutki sposób jest kupić sobie fajną rzecz. Bo na smutki sposób jest kupić sobie fajną rzecz. Po tym poznasz szczęśliwego, że ma w chacie pełno tego. Ma dywanik, drylownicę, sto skarpetek, lutownicę. Bo na smutki sposób jest kupić sobie fajną rzecz. Bo na smutki sposób jest kupić sobie fajną rzecz. Biednie, interesu tu nie zrobimy. Biednie, ale zarabiać trzeba. Nawet na takim końcu świata klient jest. Jest. Prawda to prawda. Dzień dobry. Dzień dobry. Jak ten? Znakomity. Jak ten? Tanie garnki. Jak ten? Najmodniejsze teraz w kwiatki. Jak ten? Ostatni krzyk mody. Jak ten? Niezawodne, zagraniczne. Jak ten? Ale ten garnek jest pusty. Wolałbym pełny. Najlepiej pełny, Zusiku. A za lasem nosi się teraz wstążki. Jak te? Zagraniczny wzór. Taki jak ten. Nie gniotą się wcale, ale są jak te. Ojej, jakie piękne. Cała kolorowa tęcza. Ślicznie wyglądałyby na mnie. Ojej, ojej, ojej. Zawiązałabym sobie trzy takie kolorowe wstążki na ogonie i byłabym najpiękniejszą mysią tancerką na świecie. Tak. Oko, to dopiero byłby taniec. Mysi walczyk z kokardami. Tam, na co mi te kolorowe wstążki? Bo na smutki sposób jest kupić sobie fajną rzecz. Bo na smutki sposób jest kupić sobie fajną rzecz. O tym poznać szczęśliwego, że ma w chacie pełno tego. Ma dywanik, drylownicę, sto skarpetek, lutownicę. Bo na smutki sposób jest kupić sobie fajną rzecz. Bo na smutki sposób jest kupić sobie fajną rzecz. Daj mi tylko chwilkę. I co to może być? Ojej! O takiej fajce marzyłem. Dziadku! Dziadku, a po co ci ta fajka? Może ona jest smaczna? Nie, nie, nie. Ona
nie jest do jedzenia. Ja wiem, o Koko. Ona pewnie pięknie gra. Oj, smyku, fajkę się pali. A jak się pali, to ona chroboce? Nie. No to po co ci ta fajka? Po co ci ta fajka? Bo to najnowszy krzyk mody, najwyższa jakość, niezawodna, zagraniczna. Co to za fajka? Taka fajka nad fajkami, jaki kształt. Będzie twoja, tylko twoja. Będziesz najszczęśliwszym człowiekiem na świecie. Tylko co nam dasz za tę fajkę? Ale ja nie mam niczego, co mógłbym wam dać. Nie martw się, dziadku. Zaśpiewamy dla ciebie, a myszka zatańczy. Tylko się nie smuć. No, nie smuć się. Dziadku miły, rozchmurz się, przecież wcale nie jest źle. Co tam fajka, przecież my damy w radości ci. Niechaj smutki idą precz, niech piosenka cieszy cię. Fiki, miki, raz, dwa, trzy, myszko, teraz tańczysz ty. La ta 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 ta, la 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 la. Niechaj smutki idą precz, niech piosenka cieszy cię. Fiki, miki, raz, dwa, trzy, myszko, teraz tańczysz ty. Marnuje się tu. Co za talent. No, brawo, brawo, brawo. Rewelacja. Najnowszy krzyk. Cicho, cicho, ośle. Bierzemy ją w zamian za fajkę. Ale po co? Ściągnie klientów, którzy zapłacą za jej popisy. Będzie tańczyć i machać ogonem. Bierzemy ją. Bierzemy ją zamiast fajki. No, ale jak to zamiast fajki? Ale ona nie jest moja. Mieszka ze mną, jest nam ze sobą bardzo dobrze. O, jedyna taka okazja. Myszka powinna świata trochę zobaczyć. Pewnie nawet nie wie, co jest tam za lasem. Biedactwo. Zgoda? No, nie wiem. Zgódź się. No dobrze, no zgoda. Chodź, myszko, chodź. Zobaczę, co jest tam za lasem. Tak, zobaczysz. Piękny świat. Nauczysz się tańczyć. A w zamian dziadek dostał fajkę. Och, świnko, dlaczego tak głośno wzdychasz? Przepraszam, nie wiedziałam, że to ciebie zdenerwuje. Może zaśpiewać ci coś wesołego? Taki dziś jesteś ponury. Nie, na piosenki nie mam ochoty. Ale masz rację. Jestem smutny. Sam nie wiem dlaczego. Wiesz, fajnie wyglądasz z tą fajką. A może wyryję ci trochę korzonków? W taki piękny dzień znajdę jej dzisiaj dużo. Ciu. Ciu. Może to myszka z odwiedzinami?
dzisiaj było wspaniale. Pobawilibyśmy się w chowanego. Ona była w tym najlepsza. A jak to nie ona? Nie kracz. Świnki nie kraczą. Świnki chrumkają. To się tylko tak mówi. Nie kracz, to tyle, co nie zapesz. Kupić sobie fajną rzecz. Dnia dobrego życzę. Ostatni krzyk mody. Niezawodny, zagraniczny wzór. A myszka gdzie? A, kto by to wiedział? Ja tam myszek nie pilnuję. O, a co żeś tak nagle posmutniał? Może fajka niedobra? No, dobra, dobra, tylko że... Ale to prawda, że mi markotno. Markotno? Jest na to rada. Bo wspaniale i cudownie kupić sobie nowe spodnie, a do tego krawat w szprotki fioletowe, cud galotki. U, baw się modą, ciesz wygodą, obudź sobie zawiść lęk. Te kolory, boskie wzory, kupuj, kupuj i ciesz się. O, o, to poprawi humor ci. Ostatni krzyk mody, niezawodny, superostry, samoostrzący, zagraniczny. No? O tak, o tak, przydałby się. No, tylko że ja no, nie mam niczego na sprzedaż. O, jak nie ma niczego na sprzedaż, dasz nam za to tego ślicznego kogucika. O, kryku! Jak to? Tak, kogucika? O, pójdzie sobie za las, zobaczy, jak wygląda szeroki świat, odwiedzi myszkę, a ty będziesz miał śliczny nożyk. Ostatni, niezawodny krzyk mody. Doskonały, wyśmienity, pierwszorzędna okazja. Tylko dla stałych klientów. No, biorę. Chodź, chodź, kochany. Chodź, chodź. No i co o tym myślisz? Jak żywa, nie? Tak. Jak żywa. A zobacz, jaki mi kogucik wyszedł. Ho, ho, jak pomaluję mu piórka, to nikt się nie pozna. Sama przyznasz, niezłe, co? Dziadku, a czy ty mnie lubisz? A co to za pytanie? No pewnie, że cię lubię. Aha. O, a myszkę? Myszkę też bardzo lubię. I kogucika. Czemu pytasz? Przecież widzisz, jak ich strugam. A myślisz czasem o nich? No, pewnie, że myślę. I tak jak o nich wspomnę, to mi od razu jakoś tak markotno. Coś czuję, że znów będę dzisiaj smutny przez cały dzień. Nie chciałam cię zasmucić.
To nie twoja wina. Może chory jestem? Tak w środku nagle coś mnie łapie. I tęskno mi strasznie. I sam nie wiem, czemu. Kupić sobie fajną rzecz. Klient nasz. Pan. Jest może z tobą kogucik? Co tam u niego? A jak tam się nożyk sprawuje? Nożyk całkiem dobry, a mój kogucik? A kto to wie? Kogucik? Kogucik, to kogucik. Kogucik śpiewa. O, ale widzimy, że za struganie się wziąłeś. No tak. Bo na smutki sposób jest kupić sobie fajną rzecz. Bo na smutki sposób jest kupić sobie fajną rzecz. Cztery grube, ciepłe koce, grabie, kubek i farfoce, trzy dywany, drylownice, wykałaczki, lutonice. Oraz w ramie żółty stołek, świece z wosku, krzywy kołek i kieliszków pięć do jajek, pulpit do czytania bajek. Uhuhu. Wiemy, czego ci trzeba. Ostatni krzyk mody. Nierdzewny, niezawodny, zagraniczny wzór. Jest cały ze srebra. O, piękny. Nigdy nie widziałem nic równie ładnego. Cacko. Doskonały. Super dokładny. Na japońskich podzespołach. Taki zegarek uszczęśliwi każdego człowieka na świecie. Piękny cacuszko. Błysk. Tik, tak, tik. Musisz mieć go w mig. Oj, a może chcecie za niego moje cudaki, co je wystrugałem? Nie weźmiemy twoich cudaków. Nikt ich nie kupi. Są za smutne. O, bierzemy świnkę. Świnkę my, a zegarek bierzesz ty. Niezwykła okazja. Cały ze srebra, promocyjna cena. Rewelacyjny, nietłukący, wodoodporny, cztery w jednym. Chodź, świneczko. Chodź, cztery w jednym. Ją my, a zegarek wziąłeś ty. Cztery w jednym. Tu się nakręca. Tu się nakręca. Oj! Piękny dzień, piękny to dlatego, że dziś tak ładnie piałem kukuryku. Nieźle wymyśliłeś, smyku. Dzień ładny od twojego piania, ale głos masz mocny. Piejesz jak koguci król. O tak, jak koguci król. Dziadku, on znowu mnie obudził. Spałam sobie smacznie. Śniły mi się ziemniaczki z sosem, kiedy on zaczął tak głośno śpiewać. Powiedz mu coś, pobiegnę i wyryję trochę korzonków. Myszce przyniosę marchewkę młodziutką, przyprawioną świeżym błotem. Świnka jest świetna.
Zresztą tylko ona ma oprócz mnie ogonek. Przez cały ranek rozmyślałam i wiecie co, w ogonku musi być schowany rozum. Umiem się schować tak, że nikt mnie nie znajdzie. Żadne z was nie umie się tak chować. A ja umiem, bo mam taki schowany rozum. To taki rozum do chowania. Tak, myszko. Masz rozum do chowania. A gdzie ja mam swój rozum? Co robisz tu? Sam? O! Śmierć. Nie umiem tak żyć. Nie mogę cię zabrać. To jeszcze nie twoja pora. Boli cię coś? Nie. Tak. A czemu nie rozweseli cię twoja myszka? Jest taka śmieszna. Nie mam już myszki. Mam za to... A kogucik? Tak dumnie chodzi, trzepocze piórkami. Mam nożyk ostry. Twoja świnka tak zabawnie tapla się w błocie. Co to tak błyszczy? To zegarek, ale się nie tapla. Na co mi te wszystkie cudeńka? A pamiętasz dzień, w którym czułeś się naprawdę szczęśliwy? Zawsze czułem się szczęśliwy, gdy kogucik sprowadzał słońce, kiedy świnka miała dobry humor, a myszka tak mądrze się nam chowała. Ale straciłeś swoich przyjaciół. To moja wina. Nie mam czego szukać na tym świecie. Nie myśl tylko o sobie. A może twoi przyjaciele ciągle na ciebie czekają? Nie. Kto by tam na mnie czekał? Ale gdybym wiedział, że jest nadzieja, gdybym mógł ich zobaczyć. Więc idź. Chyba zły czar mnie opętał, że te przedmioty wydawały mi się ważniejsze od nich. Idź. Drogie panie i szanowni panowie, zapraszam na najwspanialsze chrum-chrum przedstawienie. Rewelacja! Tańcząca mysz z kolorowymi kokardami na ogonie. Śpiewający jak słowik kogut. I najnowszy punkt programu. Muzykalna świnka grająca na cymbałkach jak Paganini. Chodźcie do nas. Tylko u nas. Tańcząca mysz? Śpiewający kogut i grająca świnka? Czy mógłbym ich zobaczyć? Rewelacja i sensacja! Tylko u nas, zawsze dla was. Atrakcyjne, jedyne, niepowtarzalne popisy zwierząt. Bilet kosztuje 20 zł. Ale ja nie mam pieniędzy. Jeśli będą takie smutne, nikt nie zechce ich oglądać. Tłumaczyłem, prosiłem. Wszystko na nic. Ciągle wspominają swój dom i swojego pana. Nie udał się interes. Może weźmiecie te rzeczy w zamian za myszkę, kogucika i świnkę? Może weźmiemy? No, ale przecież to nic nie warte.
Cicho, ośle. Lepiej je bierz, nie gadaj tyle, bo się rozmyśli. No, no nie wiem, jak mam wam dziękować. No to, to ci dopiero. Drogie panie i szanowni panowie, zapraszam na najwspanialsze przedstawienie. Rewelacja. Tańcząca mysz z kolorowymi kokardami na ogonie. Śpiewający jak słowik kogut. I najnowszy punkt programu. Muzykalna świnka grająca na cymbałkach jak Paganini. Chodźcie do nas. Niezwykły pokaz. Tylko u nas. Witajcie mi, moi przyjaciele. Wracamy do domu. Naprawdę, naprawdę jesteś lepszy, lepszy niż obiergi z sosem. No mój kolorowy ogon, to prawda. W ogóle jesteś wspaniały. My chcemy do domu. Już wiemy, co jest za lasem. Świeci tu takie samo słońce jak u nas. Na mój ogon i na mój rozum w domu wszyscy będziemy szczęśliwi. Taki piękny dzień, nawet słońce z nieba do nas śmieje się. Taki piękny dzień, że zapiera dech, taki dzień najlepszy jest radosny śpiew. Jesteście najwspanialszymi przyjaciółmi na świecie. Baj, baju, baju, baju. Zegarek, nożyk i fajka. Baj, baju, baju, baju. O szczęściu była to bajka. Kogucik, myszka i świnka. Pogoda, taniec i śpiew. Stracić je wystarczy chwilka. Odzyskać trudniej jest. Baj, baju, baju, baju. Oto i bajki kres, bajki o szczęściu. Ile kosztuje? No, ile warte jest?